Aman, penjahatnya udah pergi. Iya. Penjahatnya keluar. Iya. Berarti pintunya mau ditutup. Wah, bener dong, pintunya mau ditutup tuh. Oh iya. Bang Utang, tungguin kapan? Bang Utang, tangga. Bang Utang. Aduh, gimana nih? Aduh. Bang Utang, tolongin kapan? Udah, bakar. Nah, cepetan naik dulu. Bang, kalau ini udah jadi, cara mainnya gimana? Nah, gini. Kalau sumbunya udah habis, kita itu bakalan kelempar ke atas gitu. Oh, gitu. Ya udah, yuk kita cobain. Paling jauh juga nyampe musola. Iya. Bang Utang, kapan boleh ikut? Boleh. Makanya itu Bang Tong bikinnya yang gede buat kita bertiga. Kapan? Naik duluan ya. Gimana, Bang, cepetan. Tong, kayaknya kita kagak di kampung Cikadut deh. Buktinya pohon-pohonnya tuh pada tinggi-tinggi, gede-gede. Terus gelap lagi. Kayaknya kita mainnya kejauhan. Ini, Tong. Entah ada rumah, Tong. Mendingan kita tanya aja sekarang. Sekarang kita lagi di mana, ya kan? Iya. Kita lihat dulu. Kok pada lari-lari? Banyak banget orang yang ludes tuh barang-barangnya. Hari ini kita untung. Bayangin, baru sebentar kita keluar, udah dapat mangsa banyak. Iya gak? Betul banget. Warga di sini mangsa empuk, coy. Kalau begini terus, kita bakalan bisa libur ngerampok selama seminggu. Gundut, Gindit, sekarang kita masukin aja barang rampokan kita ke gua itu. Nah, habisin tuh terserah lu mau pergi kemana aja. Tapi ingat, cuman satu hari ini aja. Besok lu kerja lagi seperti biasa. Sehari, Bos. Udah, jangan banyak tanya. Cepat pergi, kita masukin ke gua. Beres, Bos. Pe, pegain, Pe. Kita ikutin. Iya. Tong? Pan? Pe? Kok kagak ada suaranya? Kagak ada orangnya lagi. Pada kemana tuh? Mana perkakasnya masih berantakan lagi, bukan diberesin? Mana sih? Pak Utang, itu goa. Itu? Iya. Itu dia. Coba liatin. Bos, buka pintunya, Bos. Iya, Bos. Berat kan? Coba. Udah buruan. Mantranya. Dut, dut, Cikadut, gendut. Hah? Terbuka. Ayo. Ayo, Bos. Ya, masuk. Masuk. Ya, masuk. Ikutin. Ikutin. Jangan dia. Oh, pegangin. Apaan? Kita bakal hidup kaya. Hah? Gak usah susah lagi. Kita bisa kawin lagi. Cocok, Bos. Bener, Bos itu. Cepet kita simpen. Yuk, ayo. Lumayan. Bos. Ngomong-ngomong si Entong kemana ya? Biasanya habis pulang ngaji dia kelayapan ke sini tuh. Terus bisa jadi kita kerjain deh. Ye, Cup, bisa nggak sih kita sehari aja libur nggak ngerjain orang, apalagi Entong, ya? Emang libur. Mak, gue tuh kagak bisa libur ngerjain si Blentong. Nih, gue ini kalau kagak ngerjain Tong setengah hari aja nih, hah, gue bisa mimpi buruk dikejar-kejar sama lo. Loh, bukan dikejar orang gila? Ya dia orang gilanya. Baru tahu ternyata dia gila. Baru tahu ya. Udah lama kejadiannya. Tunggu. Dari mana lo? Hah? Gue habis beli somai, Met. Buat babe sama nyak gue. Oh. Emang kenapa? Lo mau? Tuh yang jualan masih ada. Beli aja. Oh no, yang bapak-bapak. Oh no, no. Iya. Oh. Iya. Ngomong-ngomong, dari baunya aja udah kelihatan enak nih. Boleh lihat bentar apa kagak? Ah, lihat aja. Mau ngeliat nanti kalau misalnya enak kita makan gitu ya. Ya baik-baik. Cup. Udah. Jangan kelamaan. Wah, iya. Enak tuh bos baunya. Hah, enak juga ya wanginya. Kita ambil aja. Tampang dia sih kaya, bisa beli lagi. Iya, kalau itu tampangnya kaya. Kita kan ece-ece. Makasih ya. Enggak. Enak aja loh. Beli aja sono, sini balikin. Bentar ya. Lo itu harus berbuat baik sama orang yang lagi kelaparan. Nah, kita ini lagi kelaparan dan pengen banget makan somai. Jadi itu somai kudu harus buat kita. Huh! Mau enggak? Kalau enggak, teriak aja. Ada kata pepatah nih ya. Lebih baik diteriakin daripada kelaparan. Pepatah? Tolong! Tolong! Lepasin. Hah? Lu mau apain ponakan gue? Enak aja lu. Lu tuh. Tangan gue belum nyampe, belum jewer. Udah teriak aja lu. Lu emang kudu dikasih pelajaran biar kapok, biar kagak ngompasin anak-anak yang lain, ah? Iya udah, Bang. Aja lu. Lu. Gue belum puas ngasih pelajaran. Lu tuh kalau kagak mau dikompas sama Memet CS, jangan beli somai, ya. Beli apaan, Cang? Gaang. Pulang. Mak lu udah nyariin. Yuk. Semua uang yang kita dapat tadi sudah gue hitung dan nggak salah lagi. Kita pakai gua ini untuk menyimpan harta kita. Bener bos, bener. Gua ini aman bos. Nggak mungkin orang ada yang tahu. Bener tuh. Ya udah. Sekarang kita keluar dulu untuk mencari makan. Ayo. Gidit. Keluarin tuh kalung. Lu pikir mata gue nggak ngeliat? Iya bos. Pan dikit. Alah dikit-dikit kepala lu. Sini. Ini lagi. Sini. Wah, bener nih anak. Lu sih, nanti dulu. Ayo, cepet. Ya. Lapar. Lapar nih, bos. Cepetan, ke situ. Bang Entong, ini apaan sih? Waduh, Masya Allah. Duit semua nih, Tong. Iya, berapa lembar nih? Ha, gimana kalau nih duit-duit semuanya kita sumbangin ke fakir miskin? Iya, tapi kita balikin dulu, baru kita sumbangin. Iya deh. Ya udah, taruh dulu. Mau kita ambil, udah aman, penjahatnya udah pergi. Iya. Penjahatnya keluar. Iya. Berarti pintunya mau ditutup.